desde TEDx Madrid. Y TEDx Youth Madrid. Hola TEDx UP Valencia. Hola Valencia, sending love from TEDx Berkeley in the USA. Hola Valencia, un saludo desde TEDx Chile. Saludos. Bonjour Valence, de la part de TEDx Montréal. Hello Valencia, greetings from TEDx Montreal. Have a great event. Hola, saludos desde TEDx UCES en Argentina. Hello Valencia. Greetings from TEDx Youth and region. Hello Valencia. Greetings from TEDx University of Edinburgh. Desde TEDx Tarragona en Cataluña os enviamos un fuerte saludo y os deseamos lo mejor. Hasta pronto. مرحبا فالنسيا، معكم نجيب محمد، نحن منظمين TEDx شارع قسطاطي حمصي من حلب. ورانا هون قلعة حلب اللي تعد من أقدم القلاع في العالم. موفقين TEDx UP فالنسيا؟ Good luck!